Ih hnoi yie oix daux daaih zoux norm zingh ginx, yiem Ging-Sou nyei zingh ginx oc. Meih mbuo dauh dauh hiuv duqv, kungx hiuv duqv yie, mv hiuv duqv nyei mbuox, mv baac kungx hiuv duqv yie se dongh wuov benx baengh hutv nyei sieqv dorn. Benx baengh hutv daaih lauh ndaauv taux 12 hnyangx oc. Ih hnoi yie oix zoux norm zingh ginx, dongh yie duqv buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, yie hnangv haaix nor, nyei ziangh maengc hnangv haaix nor goiv yienc, ninh yaac hnangv nor zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem nyei ziangh maengc. Yie butv baengh hlutv daaih duqv 12 hnyangx. Nziex meih mbuo dauh dauh mv maaih camv dauh hiuv duqv baengh hlutv nyei jauv, mv bei yie gorngv diqv dien baengh hlutv nyei jauv bun meih mbuo muangx. Baengh hnangv sieqv dorn naaic, haax haax ninh maaih sin yienc oc. Baengh hlutv nyei baengc naaiv ninh benx hnangv sin yienc nor, mv baac ninh benx gauh camv, hlutv zuqc mv haih dingh maaih deix. Hlutv gau ndor nziaamv nqaai nzengc, mv yiem sin yaac maaih nyei. Zoux gau, maaih deix naaic duqv ziex nzunc nziaamv nqaai nzengc haic, ndau wuov hmien mbienc nzengc, maaih longh, maaih deix haih muangv, yaac duqv ziex nzunc haih muangv, yaac zoux bun yie mv maaih qaqv. Zoux nyungc gong yaac zoux maiv duqv. Nyaanh maaih ziex norm zaux njang nzengc, dorh mingh lorz ndie-sai zorc nyei baengc. Maiv gunv ndie-sai haaix nor gorngv maaih ziex dauh maaih, ndau wuov longx haic, zorc duqv baengc longx haic, yiem go yiem fatv mingh lorz nzengc, mv baac maiv haih tengx duqv nyei baengc longx. Daaux nzuonx kungx haih ndau wuov heng, mv haih baengc mv haih heng, daaux nzuonx kungx haih hniev jienv hniev jienv faaux hnangv, gengh maiv noic horc. Maaih hnoi nor haiz gorngv Yesu ninh bieqc jienv nzangv, ninh ndau wuov jiex mv bung ndau wuov ziqc ndoqv daaih. Yie haih jiex Yesu nyei mengh hoc nyei, haiz gorngv ninh haih ndau wuov zunc mienv cuotv, ninh haih zorc mienh zaux mbai, haih yangh jauv, buoz waaic mv baac aengx haih longx daaih, m'zing maengh haih mangc duqv buatc. Yie haiz mv dauh Ziouv Yesu, yie mv baac oix mingh bun ninh ndau wuov zorc nyei baengc. Mingh taux wuov buatc mienh lomh daaih lomh nyei, gan buangv nzengc Ziouv Yesu, zietc nzengc, mbengx yaac mbengx maiv bieqc. Mv baac nyei hnyouv hnamv gorngv, o, aengx gorngv da'nqaang diqv dien, ndau wuov gorngv taux benx hnangv zinh ndaangc yiem Yiutai nyei leiz nor, benx ndau wuov mienh haaix dauh cuotv nziaamv benx baengh hlutv fai da'faanh maaih nziaamv cuotv nyei mienh aeqv, benx maaih uix nyei mienh oc. Haaix dauh maaih uix benx jienv hnangv nor nyei ziangh hoc nor, dongh ninh bueix nyei dorngx, ninh zueiz nyei don fai ninh muoqv nyei haaix nyungc ga'naaiv yaac ndau wuov benx uix nzengc. Haaix dauh muoqv zuqc nor, ninh mbuo yaac maaih uix. Ninh mbuo oix zorqv cuotv deix uix nor, ninh mbuo zuqc nzaaux nzengc ninh mbuo nyei sin, nzox nzengc ninh mbuo ga'naaiv. Mv baac ninh mbuo corc se maaih uix jienv taux lungh muonz zanc mingh oc. Hnangv naaic cingx daaih zoux bun benx ndau wuov maaih nziaamv cuotv nyei mienh la'haaix nor, maaih mienh nzorng nqemh yaac gamh nziev haic ninh mbuo, mv oix bun ninh mbuo daaih nitv fatv. Mv baac maaih hnoi dongh yie haiz Ziouv Yesu ninh daaih taux norm laangz aqv nor, yie mv baac oix mingh. Mingh taux gengh buatc mienh lomh daaih lomh nyei gan jienv Ziouv Yesu mingh. Daaih mingh yaac mingh mv taux, mingh yaac mv taux. Mv baac yie nyei mouz deic yie mangc zaqc nyei gorngv da'faanh yie mingh huo duqv zuqc ninh nyei lui-juoqv nor, yie baengc longx aqv. Yie kungx hnangv naaic hnamv jaax. Liuz yie hnamv liuz yie za'naaic zorqv nyei ga'naaiv buangh jienv mingh, gorngv jienv liuz mienh zieqv mv duqv yie oc. Gorngv jienv liuz gan jienv, gan jienv liuz mienh camv nyei mbengx, mbengx daaih mbengx mingh. Yie daaih Yie aengx mauv daaih benx gorngv-baengx mauv gorngv ziex nzunc nor kaav jangv, kaav dien hnangv mbengx yie ndau wuov njangx ziex nzunc nor mv baac nyei, yie daaih mangc zaqc Ziouv Yesu hnangv. Mienh mbengx jienv mingh, yie hiuv duqv gorngv yie mingh torqv zuqc haaix dauh nor, ninh mbuo yaac maaih uix nyei, mv baac yie daaih kungx jangx zuqc yie ganh benx baengc kouv haic nyei, ziouc mingh lorz Ziouv Yesu zorc yie. Yie sienx gorngv ninh huov ziouc liuz nyei lui-juoqv hnangv nyei baengc longx. Gorngv yie za'naaic mbengx jienv mingh, mbengx jienv mingh. Mv baac zoux gorngv mbengx gorngv mingh, gorngv mingh fatv huov zuqc ninh nyei lui-juoqv hnangv, haiz liemh zeih haiz baengc nduqv sin nzengc, liemh zeih haiz nyei nziaamv yaac dingh mi'aqv. Yaac haiz henv nzengc daaih, mv hnangv wuov mau oc. Mv baac Ziouv Yesu yaac liemh zeih dingh daaih, huin da'nqaang daaih mangc gaax haaix dauh huov zuqc nyei lui. Yaac mv maaih haaix dauh ko lo oc, mv maaih haaix dauh nyiemc gorngv ninh mbuo huov. Zoux gorngv maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv, Aa yaa, Ziouv aac, mienh ndongc naaiv camv mbengx jienv meih daaih nor, meih corc se hnangv nor gorngv haaix dauh huov zuqc meih nyei lui? Yesu daaih mv muangx, aengx mangc naaiv mangc wuov nyei, mangc gaax haaix dauh huov zuqc nyei lui. Zoux gorngv yie daaih hiuv duqv gorngv yie benx wuov mbueiz aqv, weic zuqc ninh zorc liuz nyei baengc longx mi'aqv. Nyei ndau wuov, yie za'naaic gamh nziex gorngv sin zinc nyei, ndatc ndatc nyei, gorngv yie duqv huov zuqc meih nyei lui. Yie gorngv daic lo ih nzunc nor, yie zuqc dingc, zuqc ninh dingc nyei zuiz dongh naaiv aqv, weic zuqc yie zoux dorngc yie taaih mienh nyei leiz-latc, yaac zoux dorngc ninh. Mv baac ninh gorngv mbuox yie, Sieqv aac, weic laaix meih sienx yie, ih zanc meih duqv ndau wuov meih baengc longx aqv. Gunv baengh orn nyei mi'aqv oc. Yie corc se mv nangc sienx, yie mangc camv hmien daaih mangc gaax ninh gorngv zien fai gorngv jaav oc. Yie mangc ninh hmien buatc ninh za'gengh maaih hnyouv hnamv yaac maaih korv-lienh nyei hnyouv buangv nzengc hmien oc. Dongh norm hungh yie gengh haiz hnyouv mun haic, weic zuqc yie butv norm baengc daaih lauh. Ninh yaac mv dingc nyei zuiz, ninh yaac mv nqemh yie gorngv yie benx maaih uix nyei sieqv dorn. Ka'jang yie yiem hnyouv hnamv gorngv, naaiv nziex ninh oix maeqv yie yiem zuangx mienh nyei mbu'ndongx mv bei, maeqv nyei hmien mv bei. Weic zuqc ndau wuov mv zeiz nor ninh mv dungx ko lo, ninh hiuv duqv ninh baengc, ninh nyei qaqv daaih zorc ninh nyei baengc, nyei baengc yaac longx, yie caux ninh ganh hiuv yaac duqv. Mv baac ninh gorngv cuotv bun zuangx mienh duqv hiuv naaic, nziex ninh oix maeqv nyei hmien, oix dingc nyei zuiz yiem mienh camv nyei mbu'ndongx mv bei. Mv baac ninh mv zeiz hnangv naaic oc. Ninh weic ninh gorngv cuotv daaih hnangv naaic, weic ninh maiv daan zorc nyei baengc longx hnangv, mv baac ninh oix bou mengh bun mienh hiuv duqv hiuv gorngv, ih zanc naaiv nyei baengc longx mi'aqv, meih mbuo mv zuqc nqemh yaac mv zuqc gamh nziev fai gamh nziex mv dauh sieqv dorn aqv, meih mbuo gunv bungx hnyouv. Gorngv liuz naaic hnangv, ninh wuov aengx gan jienv wuov Liuz Laatv dongh wuov gunv ndau wuov, gunv ndau wuov singx dinc nyei mienh, wuov dauh mienh maaih ninh sieqv mv baac butv baengc kouv nyei, lamh daic nqa'haav ninh maaih dauh biauv mienh daaih mbuox ninh gorngv, mbuox wuov Yaai Laatv gorngv ninh nyei sieqv hnamv yietc dauh sieqv hnangv wuov daic mi'aqv, heuc mv zuqc mingh ndau wuov la'nyauv fin-saeng aqv. Mv baac Yesu corc se mbuox dauh Yaai Laatv gorngv, Meih maiv dungx gamh nziex, kungx sienx hnangv. Gorngv baac ninh mbuo yangh, ninh yangh gan jienv jauv, caux jienv Yaai Laatv mingh biauv mingh zorc ninh sieqv. Mienh lomz lomz nyei aengx gan jienv ninh mingh. Yie daaih souv jienv wuov daaih mangc jienv ninh yiem wuov, yiem mangc gunv zoux gunv go, gunv zoux gunv go. Yie haiv jangx haiz liemh zungv peix fuc gorngv oc, liemh haiv jangx mv zeiz, haiv jangx gorngv a'nziaauc, haiv jangx mbeix mbeix hnangv nor. Baac nyei baengc yaac duqv longx mi'aqv oc. Yie gengh laengz zingh haic dauh Ziouv Yesu. Ninh zorc nyei baengc longx, ninh yaac guangc nyei zuiz. Yie oix bun norm zingh ginx bun meih mbuo dauh dauh mienh duqv hiuv gorngv, meih mbuo zuqc sienx dingc. Sienx dingc gorngv ninh haih zorc mbuo baengc. Sienx dingc gorngv ninh haih njoux mbuo. Sienx dingc gorngv ninh haih tengx meih mbuo nyei oc. Aengx mangc dingc, aengx maiv dungx tuix bouc. Sienx dingc, aengx mangc dingc hnangv yie mangc dingc ninh Ziouv Yesu nor, mingh mangc dingc ninh lui-juoqv oix muoqv liuz duqv baengc longx. Yaac maiv dungx tuix bouc. Mv gunv yie buangh zuqc ziex nyungc daaih dangv nyei jauv, mienh mbengx mingh mbengx daaih ziex nzunc haiz oix tuix bouc haic, haiz mingh mv tong aqv. Naaiv gengh haiz mau gorngv, gengh haiz oix tuix bouc guangc njiec, mv baac se gorngv yie tuix bouc nor, yie gengh mv duqv nyei baengc longx. Fai yie mv tuix bouc liuz, ih zanc yie duqv nyei baengc longx, yaac mv zuqc mienh daanh yie. Yie naaiv mingh, mienh yaac mv zuqc nqemh yie, yie yaac haih duqv mingh caux mienh camv nyei. Laengz zingh camv oc. Gorngv mbuo naaiv.